Hola Leo, este es tu horóscopo, tu pronóstico para el mes de marzo de 2022. El horóscopo, el pronóstico para las personas del signo Leo, hombres o mujeres, en el mes de marzo de 2022. Entonces, horóscopo, pronóstico para las personas del signo Leo en el mes de marzo de 2022. Bien. Bien, Leo, <coughs> eh, en el ámbito sentimental, ¿m hay una persona que te va a calumniar, que va a decir mentiras que va a actuar de manera bastante bastante inmadura en relación a tu vida amorosa y eso leo realmente te llena te llena de tristeza ¿eh? hay como un, una persona te calumnia una persona dice mentiras sobre tu vida amorosa actúa de manera inmadura eh, y eso bueno te llena de tristeza Fíjate, tristeza en los vínculos. Estos pueden ser la carta de los enamorados. Vínculos de pareja o vínculos comerciales o vínculos laborales o vínculos familiares. ¿Eh? Eh, hay una persona que en marzo aprovecha a traicionarte. ¿Mm? Leo. Esta persona ve la oportunidad de traicionarte y lo hace. Esta persona puede ser, entre, entre otros signos, lo, lo, los signos que más aspectados están, pueden ser Géminis o Sagitario. ¿Mm? Entonces, a, a, a cuidarse, Leo, de una persona con la cual te vinculas, porque parece ser que de alguna manera te traiciona. ¿Mm? Bien, en el, plano, en el plano laboral hay una cuestión que se retrasa, pero es como que no te des desestabiliza. ¿eh? No, el, tu trabajo no, no te. Vos podés continuar con, los con lo que tenías planeado a nivel laboral. Hay una cuestión que se retrasa: ¿eh? una recompensa, un negocio. Querías, eh, tenías previsto algo algo favorable en el plano laboral o en el plano económico, pero esto se retrasa. Eso no significa que... Eh, no significa una, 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 um, un palo en la rueda. ¿eh? Vos continuás con tus planes, seguís teniendo esa estabilidad económica lab laboral. Lo único que esto que tenías previsto que te llegue en marzo, no te llega. Sí, acá se vuelve. Se vuelve a repetir la idea. Esto que quizás esperabas en marzo era un dinero. Un dinero o una recompensa en cuanto a lo laboral. Fíjate, en cuanto a lo laboral, esa pérdida de ese dinero, el miedo. Bien. Estabilidad hay más a nivel laboral, lo único que parece ser que un dinero que te iba a llegar, ya sea lo la laboral o a tu vida, un dinero que te iba a llegar, no te llega. Y por eso, bueno, tenés un poco de miedo ¿Mm? por esa cuestión. O te genera un poco de discordia. Leo, ya seas hombre o mujer, te vas a enojar mucho, más si sos mujer, Leo. Te vas a enojar mucho con una mujer de cáncer escorpio o piscis. Bueno, también pues, sí, está más aspectado que sea de agua, ¿eh? Cáncer escorpio piscis. Por una... Te vas a enterar o que esta mujer está diciendo algo. Sí, esta mujer de cáncer escorpio piscis está comunicando algo inapropiado ¿eh? Eh, y te enojas bastante con esta mujer ¿eh? esta mujer puede estar comunicando o pudo haber dicho o pudo incluso haber escrito algo inapropiado porque estaba enojada ¿eh? y bueno y a raíz de eso vos leo te enojas con esta mujer El loco invertido de fondo de mazo. Bien. De vuelta. Hay una comunicación. Hay una información. Eh, hay un mensaje. Incluso puede ser un diagnóstico. Eh, o una documentación. Que te llena de incertidumbre y de frustración. ¿Mm? También bueno. Esto de hacerte enojar. Ahora bien. Centrándonos. En lo laboral, puede haber una comunicación, una información, un documento que haga que tu jefe o una determinada autoridad, el emperador invertido, se enoje bastante contigo. ¿eh? Eh, nos habla de frustración, de arrogancia, de enojo. O sea, una, y mira, puede venir de una persona bastante chismosa, ¿eh? reina de copa invertida. Entonces, Puede haber una información, un documento que puede hacer que tu jefe, Leo, ¿m? o una Tu jefe. No, no es que tu jefe sea Leo, sino que tu jefe, ¿m? la autoridad, se enoje con vos y se enoje bastante. Bien. Siguiente mensaje. Fíjate, el Leo, y especialmente Mujer Leo, que acá está invertida, sota de bastos, ¿m? invertida. Nos habla de si, si mentís, Leo. ¿m? Para obtener algún tipo de recompensa. Si tenés. si, si haces eso inadecuado, vos, especialmente mujer Leo. Eh, sota de copa invertida nos habla de no cumplir las promesas o eh, resultado desagradable. Es como que si mientes, Leo, para obtener algo no lo vas a conseguir. ¿Mm? Y es más, y quedas como como una persona inmadura. ¿Mm? Bien, en el plano amoroso, en el plano amoroso, en febrero, te va a pasar eso, Leo, según el tarot. Ya sea que tú, o ya sea que vos tengas esta actitud inmadura, o que la otra persona en el plano amoroso tenga la actitud inmadura con vos. Si tú tienes la actitud inmadura, Leo, eh, la otra persona se disgusta, obviamente. Ahora, eh, si la otra persona tiene la actitud inmadura, la que se va, el que se va a disgustar bastante vas a ser vos, Leo. ¿M? Acá vamos más con... Hombre Leo. Hombre Leo, en el plano amoroso, quiere avanzar románticamente con alguien, pero bueno, esta mujer no se la hace para nada fácil a Hombre Leo. ¿eh? Eh, es como que lo está manipulando. ¿Mm? Rey de copas perdón, eh, reina de copas invertida. Nos habla de la manipulación, nos habla de la mala suerte. Entonces, puede pasar que Hombre Leo tenga intenciones amorosas con una determinada mujer, y es más, puede ser de cáncer, escorpio, piscis, pero esta mujer es como que lo manipula a Hombre Leo, y esto a Hombre Leo le genera bastante ansiedad. De vuelta aparece esta idea en cuanto a lo laboral, en cuanto a a los vínculos, ¿m? tristeza ¿m? que afecta la estabilidad, ¿m? ya sea de los vínculos ¿m? o de lo laboral, a raíz de una comunicación ¿m? o de un documento, ¿m? o de un, eh, esto también puede ser un contrato eh, o un reglamento, ¿eh? hay algo que te genera malestar a nivel laboral, o en cuanto a los vínculos, hay un contrato, hay un, eh, puede ser algo legal ¿m? o puede ser una noticia. Bien. Bien, algunos hombres leo, especialmente los hombres leo que están en pareja, pueden estar traicionando a su pareja. ¿M? La carta de los enamorados, 10 de bastos. Invertido la traición, la triquiñuela. Eh, el hombre leo en pareja ve la oportunidad de estar con otra persona y parece que está con otra persona. ¿Mm? Le, le es infiel a su pareja. Bien. Tanto para leo hombre como para leo mujer hay... Fíjate, la, la rueda de la fortuna nos habla de, de ayuda externa, nos habla de oportunidad. Hay un dinero, ¿m? de vuelta a la misma idea, hay un dinero que tendría que llegar, pero fíjate que nos habla de abandono, ¿m? de miedo. Hay un, hay un dinero que le... Son dos lecturas. Hay un dinero hay un dinero que una ayuda no pero es que le llega no fíjate fíjate esta lectura una lectura anterior había un dinero que no llegaba acá llega un dinero ¿m? llega un dinero pero por algún motivo fíjate que nos habla de Frustración nos habla de miedo. Acá te está llegando un dinero, Leo, pero no te pone contento. Es más, todo lo contrario. Ah. La carta de la estrella invertida es la superstición. Uno de los significados. Y esto es miedo. Bien, entonces, fíjate, en una primera lectura, era como que Leo tenía obstaculizado la llegada de un dinero. Otros Leo, hay un dinero que les llega, pero como que tienen miedo, como que creen que... Eh, el que le haya llegado ese dinero a su vida, le va a repercutir desfavorablemente. ¿Mm? Como que tienen esa superstición, ese miedo, como que la llegada de ese dinero eh, va a ser algo malo eh, para su vida. ¿Mm? Bien. Bien, de vuelta aparece el tema de problemas con el jefe, el emperador invertido, problemas con la autoridad. Fíjate, el miedo, la guerra con la autoridad, con el jefe, producto de mentiras, producto de calumnia. ¿Mm? Eh, bien. Sí, hacer muy cuidadoso, hacer muy cuidadoso, Leo, y en especial en el ámbito laboral, y no... Eh, pueden pasar estas dos tendencias. O hay un dinero que se retrasa, ¿Mm? pero eso no, no perjudica tu estabilidad laboral y lo otro que puede pasar es que en verdad te llegue un dinero, un beneficio económico, pero no pienses tonterías porque es pura superstición, no tengas miedo. ¿Eh? El, el, el que llegue este dinero o este beneficio económico no te va a afectar negativamente para nada. ¿Mm? Bien, eso es todo por consultas personales envíame un correo a muysimpletarot@gmail.com. Mi nombre es Jorge Luis Duarte. Nos estamos viendo